Horbongar nam ki pupensi pura chungruma me kecheng. West Karbi Anglong Kiruni Tharve Hidi Patuak Lamalong Indeng Kethom Pura Chingruma Me Padopong Labang Swame Kacharipon Laki Pura Chingruma Me Pu Sing Pura Hin Pen Lapen Melam Thi Kejaipon Laki Pura Chingrum Ame Akong Chunbang Chandra Singh Pura Hin Pen Lapen Pura Tumapur Kimu Kejaipon Laki Ram Singh Pura Hin Pen Lapen Labang Swame Long Aluhi Sarpo Amana Long Karbi Rechu Mati Long Singong Hang Chatongdu Lapen ke ong dung ke thekeding atung chatong dun lapen Halloween pen ka chatong dun laki hamren baithalang su dongkam mukam zerikending Kheruni Haurakhat Bokulia Hawaipur atung akheyakur kaching hon pen chatong dun rin tipusi nilitum apherang ke Kheruni pen ren singteron birta nang pali tangte alang litum kaning jepon alam thi arjo eksena 2000 aningkan pengiceng pura cingrum mamai bang lepen langsung si nilitum pura cingrum mamai apura kongkep kusita piniang nilitum kunala pura itu mah cini hamren haranghat lason kacing dongka akikang sadgang kadok bitu nilitum komhek kusita kandiri cu pancip gas hang sini lason mitiki konat koman kene zidu pura ke plan ma lan chini chot daga chinang ko kenang sodlo sita labang so maya long idung kacing wa ipona yur kacing wa ipona kenang sodlo ma lo me hasin pura ke apna satsu ningi pono thongkep ang bong pen pura ta ko anma kelitum aman pen ko anma kitu puni la non pura cingrum mamai pensi aku to puni pura cingrum mamai Tipining lah so kan ketong kata kejok amhang ke thai katalon karcu ponje phanili tum ahi kasik sak hinamu katura saksutu je setame ini litum ining sampik lapen ningarong pik lapen aku ningarong pik ate ilitum karbiang mas kamu sila sili ate hai ramrong hang alang ingin pen nilitum lapang pura cingrum ame aphan mate karbia ke aphan kacing hona jani nilitum pura aphan stame nangkang hon seti ke ini aphan kerap tu nopo ini alang inginu balang aphan suri kardo ame nilin la nilin pen pan nilitum pura cingrum pagi itu alang aphan ning sapi itu anso se alang lita mengkiti mate aphan itu aman dia aphan nilitum nilin pen alang ime hang tusi Karbiak hai